Bharatni sajak sunita William kebo phano wansugui mania je borno adinni bage bo antriksa beraina thangmani bo 9 month jora tongnani nangkha ar jagao technically kharapni bagui bo te bini dol wichmol mor ar jagao kwchanani nangkha ar jagao na kahamgui tongnani fatara ongkhornani lama tei na kahamkai taja taja chanani kono phano se sujog subida kwrwi kaham khlaiwi daily no kaisa kwtal kwtal mission tubui phaio bini life bo ar jaga tongto tui tei shoribo aste aste nosto eba kheba durbol ongrerok bokrok sak soribo aste aste hamya ongrerok ongui phaio songmung hingke obose bo amsukma jora bahai ke ar jagao survive khlai tongkha ar dini bagui thangmase phiaba 9 month tongnani nangkha tei ar jagao tongui tongnani bagui tamo chawai tongnani nangnai amsuk mas jora tei bo barathao teisa kaham khlai da kiphil phai manno obo belai kheno sungmung kotor tei bo o mission no busuk busuk kosto jongjal kotor soinani nangkha tei space o life katinani busuk kosto eba kheba kaham o kogrong no saimanani bagui norok video no puilani hoite paithak jora saya sak nai tongde o video ni through tui joto saimanlainai wansugui naiti kaisa emon je dunia tei a dunia o somoy jora tei nobar watui rok joto thamongjak eba kheba joto bondo ongjak tei gana gini kono phano romnani mani omhai kwrwi tei hakchal nahar naikhe jotono andra gundra kono phano kwrwi tei ar jagao thangmani pore kiphil phainani teisa ulta kiphil phainani phano kono phano lama kwrwi sunita tei whichwar million wilmore je probo rok nasa ni spacecraft mission o yapri sewo borok afrowa yapri senani swkang ar din cha jagao tongnani nangani hinui borok spacecraft o yapri semani phiaba technique ni kharap eba khemba nosto ongui thangmani bagui borok antriksa no kwchawi tongnani nangkha tei borok gana gini nuhuriya omhai station o bwthangnani nangkha tei borok a safar o ongkhorwi thangkha o safar wngkha belai kheno kothin tei kirimasinja tamni hingke ar jagao tongnorok belai kheno kosto jongjal tei hama honani kaisa kaisa hama honani bo belai kheno kothin ar jagao tongnani borok bwskangni lama no kono phano sawi mania je borok o mission no par de khlai mano nakiba khlai manya borok a jagao de kwchai tongrok no poila koyek dino hingka hingke borok ISS o je mani khwnui chamani manui nungmani tui omorok joto phol phokla twlangmani tongbaio ar dinni bagui twlangmani koyek din chamani yagulo hingke no obo paiwi thangbaika 3 mas chakha phiaba aboni ulo khe joto paiwi thangbaika phiaba borok kaisa bwkhao khakhama tongo je technique kharap wngmani nosto wngmani je hamui thangka hingke chwng waisale o koyek din no teisa barathao sogui nai hinui phiaba jesuk jora time eba kheba jora laio amsuk jora no bongni sak sori dehar chamung nongmung tebo masaya wngma bai durbol ongrerok ongui phai phiro bongni sak sori rok space o tongtutui sudo bwrwi tongnani simi oboya aro tongtutui borok bongni sharirik manchik omohayo bo mental pressure ongo William tei Wilmore bongni bwskango kaisa kotorma mission borok nugui phaikha kaisa hingke chamung nongmung tei kaisa hingke bongni sak sorio je probab aroni environment bai manui tongmani obono tui bo borok survive khlai tongnani jotno slai swkang ar jagao borok tamo tamo chawai tong obono sana thangka hingke jotoni slai swkang sungmung hingke obose borok adini bagui se ar jagao spacecraft o thango hingke 9 month jora borok ar jagao tamo chawi tongkhana borok ogo mai tui kwrwi de tongkhana nakiba borok no alada 12 thani simi chamung nongmung supply khlaiwi de rohor tongkhana nakiba borok space no tongui mikhutung thaikhutung kaiwi ar jagao no chawi tongo phiaba dol rok chamung nongmung simia thunani
chanani nangnani obo jotono kaisa mission hai spacecraft o astronaut rokni bagui. Poila 3 mas jora tui hinkhe NASA ni tui rohorjak chamung nongmung fresh jotono kaham kwrwng no chawi borok tongoi tongkha 3 mas jora. Phiaba pizza jinga cocktail roasted chicken tei koyekta phol tei sobji rok bo rohorkha NASA ni through tui. Obo joto chamung nongmung antrish storage o available tongo. Phiaba amsuk chamung nongmung long time jora toninani obo osombob wngma bai aste obo chamung nongmung chawi tongma bai borok ar jago amsuk din kolokma obo 3 mas pore hinkhe no pai thangnani nangkha. Tei tabuk hinkhe borokni thani o chamungni mungni dibba tei fridge o dry rok simi se tongsuo. Tabuk hinkhe sunita tei wilmore powder dudh tei gastrol omo hai rok chawi no ar jago survive khlainani nangsinai. Tei freeze dry soup omo hai rok no nwngui borok ar jago survive khlai tonglaikha. Obo chamung nongmung chawi tongnani hinkhe belai kheno kothin. Phiaba borok o chamung nongmung no bahai khe chanani obo bo belai kheno kothin tamni hinkhe ar jago kaisa manui no chanani monognani obo bo belai kheno kothin tamni hinkhe chini oro ni hai environment kwrwi wngma bai ar jagao kaisa manui no khlaina hinkhe omo belai kheno kothin tei mission kotor wngui thango. Space o tui rok no kichaphano waste khlaimania jesuk jora chamung nongmung ni bagui tui nango amsuk no borok use bo khlaiui tonglaio tei tui rok no thopsa phano waste khlaiya ar jagao. Tei tui ni bagui sana tanga hinkhe obo bo belai kheno mission kotor tamni hinkhe thopsa tui ar jagani dam eba kheba kimat hinkhe belai kheno kotor. Tamni hinkhe ar jago je tui rohorjak tongmani 12 tha ni through tui o tui to nungmak 3 mas jora to pai nongthango. Phiaba borok aboni ulo khe ar jagao ISS super filter thepajak tongo ar jagao bongni sakni urine tei kolom tui rok no recycle khlaiui ar jagani hoite filter khlaiui borok aboroni teisa nungnani nango tui haikaiui swtui rok no. Norok kubui no khnaka tui pai thangmani yagulo antrish o sunita tei wilmore borokni sakni tui no teisa recycle khlaiui borok abono teisa nungui banchiui tongo. Borok agio 12 thao tongphuru je chamung nongmung chawi tongmani o borok no kuno phano uansukya karwi ar jagao tongtutui borokni sak sorio jesuk jora calories nango amsuk jora no borok chamung nongmung chawi bahai khe banchinani obo se naiui tongsuo ar jagao. Phiaba dol rok ar jagao ok supmungui manui chama bai simiya ar jagao environment bai bo gwdalui kaham khlaiui tongnani nangnai. Tamni hinkhe ar jagao kaisa hama horani belai kheno kothin. Norok kaisa uansukgui naidi norok no kaisa room rwano o room bisingo norok no chobi toniwano tei room bisingni je doga jandala tongmani obo kwrwi jotono off wngjak tei ar jagao andra gundra gana gini nahar naikhe kuno phano kwrwi tei doga jandala off wngma bai bisingo hama hornani bagui nokbar rok bo manthokya. Omo haikhe no wilmore tei sunita bo omo haikhe no ar jagao 9 mas jora survive khlaiui haikha amsuk kothin mission no tüiui. Sunita tei wilmore ni bagui bo omo hai no mission je kaisa room o eba kheba kaisa kuno jaga tui phano hama rok hanani jaga kwrwi gana gini kuno phano kwrwi andra gundra omo haikhe no borok o mission no obo hai no ma tongkha hinui sao borok. Ar jagao tongnani jotoni slai kothin parinam hinkhe zero gravity yakhe banani bwsak ar jagao zero ni soman. Ar jagao birui mangse tongnai nokbar bai baksa omono belai kheno kothin tongnani ar jagao. Ar jagao nini sak sori no naikolwi kaham khe control khlaiui tongnai nini kaisa bul no nini sak no kaisa dewal o thutai rokha hinkhe belai kheno duku mannai. Ar jagao nungna chanani thunani hinkhe belai kheno kothin tamni hinkhe nung ar jagao birui mangse tongnai. Uansuk barbeui joto manui no jesano phano khlaina hinkhe nung sak no khawui tonnani nangnai ar jagao.